Pathien ropuina dingin Ka Hadamna Lalpa ti hla hung hlan ka tih. Ka buoina an kieng hlak, ka Lalpa ka panin, khawvel buoina han min hul vel sien khawm, thlamuongin ka chawl ta, ka Lal Krista a chun, ka hadamna ka muongna a ni si. Ka hlimna le ka lawmna Lalpa, ka lungngai ni a mi vengtu i nih. I ang sunga chau hin hadamna a um si, chatuonin nang chau hi bel tang ka che. Khawvel sum le pai le thil hlu nei naw lang khawm, ka rochan Krista a ka lung a awi. Ka lungngaina pohai mi han hre naw sien khawm, hnuoi le van Lal Pathien hriet ka nih. Le ka lawmna Lalpa, ka lungngai ni a mi hnemtu i nih. I ang sunga chau hin hadamna a um si, chatuonin nang chau hi bel tang ka che. Ka hlimna le ka lawmna Lalpa, ka lungngai ni a mi hnemtu i nih. I ang sunga chau hin hadamna a um si, chatuonin nang chau hi bel tang ka che. Chatuonin nang chau hi bel tang ka che. Lalpa nangma malsawm pek raw se. Awle, tuhin naupang Sunday School haia inthokin nuhai ta dinga thucha an ziek hai hotunu nunghak Esther-a inthokin ngaithlakna lo hei nei ei tih. Thucha ngaithlakna hei nei nghal ei tih. Dear Mom, I want to thank you for being there for me every time I need you. I am grateful for all the things you have done for me. I want to thank God as He blessed me as a mother like you, and some children don't have their mother with them, but I still have you. So thank you for always being there for me. Love you, Mom. From Andrew and Varte. Happy Mother's Day. Nu, ka chunga i thil thaw le i ṭhatna popo leiin lawmthu ka hril che. I won't be who I am without you. From James Varte. Ka lawm e. Awle, tuhin Pathien thucha ngaithlakna tieng ei fe ding an ta a. Biekina hai a bumin Pathien thucha ngaithlak dingin fe thei naw inla khawm, hieng ang in hmuna mobile hai fe thlenga hun ṭha ei nei hi mi tinin phur tak le lo ngaithla dingin ei hei infiel a. Tuhin ei thuhriltu ding Pastor Lalringmawi Lungṭau a hun hlu tak chang dingin ei hei ko a. Thlirtuhai popo in rengin malsawmna dong dingin kan ditsakna kan hung inhlan cheu a nih. Ei vawi Zan tin chen Lalpan hun ṭha mi buotsai pek nawk a, khawvel buoina le harsatna kar leng khawm ni inla, hi vawisun ei lo hril le ei lo hriet angin, bik taka nuhai ni poimaw, nuhai ni tia khawvel rambung tam lemin an min serpui hi vawisun ropui takin hmang thei naw inla khawm eini kohran hi online hai fe thlengin Pathien thu le chuongchun nuhai kan thei ang tawkin naupang Sunday School fe thlengin inchawimawina le inpakna hai program hmang thei ei um hi ropui ei tia, vawizan tieng khawm Lalpan hun ṭha hai mi buotsai pek nawk a, hun ruot a um angin ei khawm buoina um loin a hun hang hmang thei zing ei um ta leiin ei Pathien ropuina chang sien la. Le vawizan tienga Pathien thu hei ngaituo tlang nawk inla, ei nuom chu tam hril tum naw ngei ta. Mother's Day thuchah vawituk khawm khan him lo takin ei lo hei hril a, ei lo hei ngaithlak a. Vawizan tieng khawm Pathien hminga lo hei ngaithla seng dingin le Pathien malsawmna dum tak dawng dingin ngaithlatuhai popo hi Pathien hmingin ei fiel cheu ni raw se. Pathien thu ei innghatna ding Thuvarhai bung 14-na le Thuvarhai bung 31-na ngaithla ei chang tlang ding, tiemin lo ngaithla ngei ei tih Pathien thutak. Thuvarhai bung 14-na chang 1. Nuhmei var taphawt chun in chu a bawl a, nuhmei invek ruok chun a kuthaiin a ṭhek hlak. Thuvarhai bung 31-na chang 1. Nuhmei ringum chu tuin am hmu thei a ta, a hlutna chu lungmantamhai nekin an sang dai si a. Lalpan a thu ei tarlanghai ei chan senga thar takin mal mi sawm pek raw se. Le hi vawizan tieng khawmin nuhai hlutna, nuhai chawimawi an phuna hril ding tam tak um sien khawm, vawizan hin tieng hin ei hril seng naw ding a na. Chuong lai chun tlawm a zawng nuhai hi inpak hlak le chawimawi hlak le an hlutna hi mi tam takin ei hriet a, mi tam takin ei hriet naw bawk a. Chuleiin chun vawizan tieng hin hi Mother's Day lo ser suoktu, lo sundawktu Anna Jarvis khawm, pa in kum 1902 khan a thisan a. Chu hnung chun a nu rawiin khawvel hringnun an hmang a. A nu chun kum 1908-in a thisan nawk a. Chu chu a nu a thisan hnung chun nu hlutna, nu poimawna a hung hriet suok a. A pa thi ruok khan chu pa hlutna a hriet phak naw am a ni ding ti dingin a um a, amiruokchu a nu'n hang thisan meu chun a nu enkawlna le a nu ropuina hlutna le bakhaina tam tak a um ni dingin an lang a, insung khura khawm. Chuong chun nu hi an lo poimaw em em a, vawisun hun chen khawm hin hrila hril seng a ni naw a. Le vawizan tieng khawmin inkhat nuhai chun ei hang hriet seng a, mi tam tak pa in ei thisan nautehai, nu rawia umhai khawm tam tak hmu thei le hrietin an um a. Chuonghai chun pa nei nawhai sien khawm, chuong chun nu rawiin tam tak insung enkawlin, insung nau le tehai puitling tak tak insung hi tam tak an um a nih. Chuong chun pasal boin nu rawiin enkawlhai sien khawm Pathien hratna ringin, chuong chun insung chu puitling takin an din suok hlak a. Nau le tehai khawm ditum takin a ṭhen, chuong chun sawrkar sin nei dam, annawleh mi ditum tak takhai an ser suok hlak a nih. Chuong chun nu hi Pathienin a siem dana hlawm lem, chau lem, chuong chun ei Pathien thuin bel kawi awl lem a nih tinahai khawm ei hmu a. Hieng tieng panga an chauna le an hrat nawna hi Bible-in a hril lai zingin, amiruokchu vawisun huna nuhai, nuhmeihai hi pasalhai nekin thil an thaw thei lem am a ni aw, Annawleh pasal chun thil ei hang thaw hin, thaw vut vut. Annawleh tei rei peina amanih, teimakna amanih hai khawm ni sien la, nuhmei ang tak hin ei va thaw suok thei ngai naw. Nuhmei chu an lo voi khatna an lo hlawsam khawmin, chuongchun tei rei peiin, teima takin thaw ṭawk ṭawkin a rinum a harsa khawmin, chuongchun an lam an hringnun hi an hmang hlak a. Mi tam tak pasal boin chuongchun nauhai ṭhuolin, chuongchun insung an lo suk puitling hmu thei ding tam tak khawvela khawmin ei hmu a nih. Chuleiin chun nuhai hi inpak an umin, chuongchun chawimawi tlak an ni takzet a ni nih. Pa tam tak insunga hin pa nina inlak lienin, chuongchun insung khawsakna ram khawm ni sien la, chuongchun nauhai ei hmangai naw ni loin ei hmangai lai zingin, nu lungrila chun insung hi chuongchun lungril ruk taka hin a sawlpui a. Pasal chun insunga fak le dawn a lak lut a, chu bak chu ei hang uksak bek naw a, amiruokchu nu chun a um le um naw, annawleh chin taka inthoka lien tak chen hi a ngaituo a. Chuongchun a lungril po poin an voi a insung hi. Chuongchun a harsa rinum khawma mi hril loin chuongchun ama khatin turin, chuongchun hun a hmang tam tak hmu thei dingin a um a nih. Chuleiin chun nuhmeihai hi inpak an umin, chuongchun an teimakna le an inpekna hi chawimawi tlak a nih ti hi vawizan tiengin ei hriet lai zingin a tharin hang hre tharin la ei nuom a. Hei chun chawimawi phu, chawimawi tlak ei nina hin nu tam tak chuongchun chawimawina phu lo le inpakna phu lo khawm um mei ei ti khawvela hin. Chuleiin chun vawizan tieng hin a bik takin eini kohranhai, Krista-a unauhai, Lalpa inthoka varna, Lalpa ṭitna inthoka nuhmei chun chuongchun a insung, a nau le te, a pasalhai a enkawlin a suk puitling hlak a nih ti hi hmu thei dingin a um a ni nih. Chuleiin chun nuhai hi dut le hmangai hi an phu em em a, amiruokchu mi tam takin nuhmei dut amanih hang hmangai hi pa nawna am ei ti ding, insuk thaibawina ei lak a. Chuong zawng chu a ni naw a, nupa chu ṭhangruol ei ni a, leiin chun nu chu hrat naw lem ṭhangpui ngai a nih ti hi ei hriet lai zing khawmin pa tam takin chuongchun insung hin ei mawphurna hlen lo le chuongchun hre phak loa hun hmang hi ei tam a nih. Chuong ang chu ni loin nupa ei ni angin inṭhangpui intu ding, inhmangai intawn ding, chuong chu nuhmeihai hi dut le chuongchun hmangai hi an phu em em a. Nunghak tlangval ei ni lai chun ka hmangai che tihai, I love you tihai hi ei hang ur em em a. Amiruokchu nuhmei pasal ei nei hnunga I love you, ka hmangai che ang tihai hi eini chun ei ur bek naw a, saphai chun hnam changkang lemhai chun an tar khawmin, tar kun chen khawmin an nuhmei pasalhai chuongchun I love you, ka hmangai che tiin an hmangaina thuhai dam an hril a, eini chu inzak tlak ei ngai a. Annawleh khawm ei nuhmeihai pasalhai I love you ei hang ti lem chu nghawk i um, hna ni um an mi ti lem a. Chuong chu ei ram fe dan le eini culture, Hmarhai bik takin a nia, ei inzahpui am en ding chuong chu a nih. Nunghak tlangval hun lai chauha hi hmang ding ang deuin ei ngai a. Amiruokchu a thei phawt chun ei nal ta naw hnung khawma, ei chuoi hnung khawma, ei hmangai takhai an ni lei khan ka hmangai che ang tihai hi a lo ṭha em emin ei hriet a, hnam changkang lemhaiin, hnam var hmasa lemhaiin an lo hmang a ni leiin chuongchun insung hin hei hmang tlang thei inla nuom um em em a. Leiin chun nuhmei dut thiemhai chu ei hlaw chu, ei thei, ei hlaw an mi pek sun chu thaibawi ti dam a nia. Leiin chun khawvela hin thaibawi ei um naw a, nupa ṭhangruol an lo ti a, chuong chu a lo ni nih. Chuleiin chun ei nuhmeihai, annawleh ei nuhai hi insung enkawlna iengkima hin an sawl em em a, chuonghai chu ei phur ruk theinahai, ei ṭhangpui theinahai a, ei va ṭhangpuina le ei va phur rukna kha ei hmangaina a nih ti kha vawizan tieng hang hre thar inla ei nuom a. Le nikum lai khan hi online sermon hi ei kohran pumpuiin ei lo thaw a, tukum hin ei thaw nawk mek a, ka hang hril nuom chu nikum lai khan Hmarkhawlien-a thu nang khawm sermon hung buotsai la, pathum pali vel an ti a, chu chu hung thawn kai la an ti a, kan va nei a, chu taka chun hla an mi lak a, thu ka hril a, hnik deuin ka hril a, chu chu phone-a khan a memory kha lo bo a, ka hla lak chau kha an vir a, kha kha minute 1 le ti vel a na, kha kha ang chi khan thaw rawh, acting an ti chu. Khawvela khang bak an tak kha um ta dim ka ti a, ka thu hril ang chi khan ka lan, ka bau chang le ka kut hai le hang thaw ni kha. Ka nui khawm an za a, chuong chun online tuta sermon ei nei khawm hi a memory kha a lo full a, ka rawl kha suok ta loin, ka chang chau a, ka hmu rai chau ka chang a. Chu chu acting rawh mi ti a, ang acting a na, thil intak tak a ni nih. Le chuong chu vawizan tieng chuong ni naw heng ring a. Le vawizanin hril ding tam tak a um lai zingin, zingkar huna khawm khan thei ang angin Pathien thu hai hmangin ei inchuk a. Vawizan tieng khawmin Pathien thu a inthawkin hang inchuk nawk inla ei hang nuom a. A hmasa takin Mosie nu a inthawkin hang inchuk inla ei hang nuom a. Mosie nu hi Bible-a hming ziek pekin ei um naw a, amiruokchu lekhabu dang dang hai chun um a. Mosie a hung pieng thlak hin, khang lai khan Lal Pharaoh-in thu khir tak el chuong chun an suo a, Judahai naupasal taphawt chu sukhlum ding ti a ni a. Chuong lai chun Mosie chu a hung pieng ve a, a hmel a ṭha a, chuleiin chun a nuin a thup a. A tawi zawng story hriet sa vawng a nih. Chuong chun tuiruonga, tuia, phairuonga thupin, chuong chun thla thum lai a thup a, amiruokchu thup sawng thei naw leiin tuia an luongtir a. Chuong chu ni khat Pharaoh naunu a le ruolhai chu tuinsila fein, chu chu Mosie chu an va hmu a. Chu Mosie chu an lak a, a enkawltu dingin an hei zawng vel a, vangneithlak takin a nu tak Mosie, a nu tak chu a dawntu dingin an va hmu a. Chuong chun a naupang sung po po chu Mosie chu a nu takin a dawn a. Chuong chun Mosie a chin laia a nuin a enkawl dan hi entawn tlak niin ka hriet a. Vawizan tieng hin a hung puitling hnunga, chuong chun Pathien mihai le suknawmna thlang lema hmu thei lo Pathien hmua khawvel ropuina, Aigupta ropuina, lal ninahai po po maksana, Pathien a hlawmna le Pathien Isu Krista hmusitna chu thlang lema, chuong chun Pathien ram ta dinga Mosie-in a hringnun a hang hmang theina hi ieng lei am ning a ta ti ei ngaituo chun, a chin laia inchuktirtu, enkawltu chu a nu a ni nih. Chuleiin chun a nu hi taksa le thlaraua zirtirtu poimaw tak le inchuktirtu poimaw tak a ni ti hi hmu thei dingin a um a. Mi ropui ṭhenkhathaiin E. Krista chun hieng hin a lo ti a, nu ṭha pakhat hin zirtirtu 100 a hlen a nih, a lo ti a. Chuong khawp chun nu ṭha chun zirtirtu 100 nek khawmin a ṭha lem a nih, a lo ti a. Tulai ei nauhai sikul ei kai tir a, chuong chun teacher haiin a mi lo enkawl pek a. Amiruokchu teacher hai khan an enkawl ṭha naw ni loin, teacher hai chu hlawnga miin an sawr. Chuleiin chun hmangaina ṭhang lo, hmangaina dik tak ṭhang loa enkawl an lei khan, nu le pa chun hmangaina le indik taka nauhai chu enkawl a ni leiin, chuleiin chun an thlau em em a ni nih. Chuleiin chun Mosie a nuin a enkawlna hi ieng am an chuktir ni ta, iengtin am a enkawl ning a ta ti hi sui tham le hril tham um a ta. Chuleiin chun Mosie-in a hung puitling hnunga Pharaoh naunu naupa le Krista hmusitna chu sum ropui lema ngaia, Aigupta ropuinahai po po maksana, Pathien hminga chuong chun rinumna harsatna thlang lemna a ram hi ei ngaituo chun a nuin a lo zirtir ṭha hle a nih. A nuin Pathien thu le chuongchun a hringnun hi a lo enkawl a nih ti hi hriet thei ding le hmu thei ding um a nih. Leiin chun vawizan tieng hin nu pohai, vawizan tieng hin ei hang Mosie nu inthokin ei hang inchuk dingin ei nuom a. Leiin chun Thuvarhai ziek bawka khan ei hmu a, naupang chu lampui dingin chuktir la, hraw ning chu a hung upat hnungin chutaka inthok chun pet ngai naw nih a ti a. Hi thudik lo um sa a nih a. Leiin chun nu le pa tam takin ei nauhai suol dingin, ṭha naw dingin ei inchuktir ngai naw a, ei dit naw bawk a. Ei thei sun sun chun thil ṭha lampuihai, umdan ṭhahai le iengkim chu ei inchuktir a. Amiruokchu ei Pathien thuin nu le pa ei mawphurna dinga, Pathien thua enkawl dan dinga a mi hril ruok hi chu a thaw hi ei tam bek ei ring naw a. Exodus ziekhai, Numbers hai, Leviticus hai ei en lem chun, chuongchun i nau chu i ṭhung lai dam, i zal lai dam, i lawn lai dam a ti a. Hun awl hi um naw reng reng a nih. Chuong khawpa chu nau inchuktirna kawnga Pathien thuin a mi lo kawkhmu a. Chuong em ema nauhai zirtir le inchuktir tulai khawvela hin tam naw mei ni ti chu hmu thei ding um a. Tulai kohranin hieng baptisma hai khawm ni sien la, pastor hai hma bula Pathien hmaa chuongchun thutiem ropui tak tak hai ei hung intiem a. Ka nau hi Pathien thu taka kei hruoi le enkawl kan tiem ei ti a. Amiruokchu bai ei ṭina biekin ei suok inthokin ei nau kha ei ti angin Pathien hmaa thutiem ei nei ang khan, chuongchun hma tieng pei a enkawlna hin Pathien thu ni loa nu le pa ei nina a nau ei enkawlna hi tam tak hmu thei ding um a nih. Pathien thu ang takin ei nauhai hi zirtirin inchuktir inla chu, vawisunin naupang chu a hrawna ding lampui chu inchuktir la, a hung upat hnungin a ti hi. Chu chu inkhel naw a nih. Leiin chun nu le pa ei nina ei nauhai thil ṭha, thil lampui, nawl umdan ṭha, ṭawngdan ṭha ei inchuktir bak hi chu Pathien thu anga a mi ti ang taka inchuktir hi nu le pa zaa inzam phak ei ta, ei kohran sung inzam phak ei ta. Leiin chun vawizanin Mosie nu inthokin hang inchuk thar inla, heng nuom tak zet a ni nih. Chuleiin chun Mosiein a nu inchuktirna chu a hung puitling hnung chen khawmin theinghil loin, chuongchun ringum takin a nu inchuktirna chu taksa le thlaraua hung puitlingin, chuongchun Pathien mihai le hun a hmangtu ei hung hmu thei a ni nih. Leiin chun vawizan tiengin in tina nuhai, annawleh nuhmei, nu la ni dinghai mekhai khawm ni inla, chu chu ei ngaituo thar dinga ei hang dit bek bek chu a ni nih. Le a pahnina dinga ei hang hril nuom nawk chu Hana a nih a, zawlnei Samuel a nu Hana. Chuongchun Hana chu ṭawngṭai mi a nih a, Pathien bi pawp mi a nih a. Hana chanchin chu ei hriet em em a, ei nuhmei chanpui a na. Chuongchun nau nei thei loin chuongchun chingin a um a. Amiruokchu Pathien kuoma ṭawngṭaiin hun a tam lem a hmang a. Chutaka chun Pathien lunginsietna le zangaina changin chuongchun Hana chun Samuel chu a hung pai ta a. Chuongchun a hung pai hnung khawm chun Pathien kuoma thutiem a nei a. Hi nau hi ka hung pai a, ka nei pha le khawm i ta dingin pêng ka tih, a ti a. Chuongchun Hana chun nau Pathien a biek pawp a. Chuongchun vawizan tiengin nuhai thar takin ei hang invitsak a, Pathien bi pawp mi inzam ni ngei ta. Leiin chun ei harsat ni, ei mangang ni, insung ei enkawlna le nau le te enkawlnahaia, ei pasalhai enkawlna hin, ei chun Pathien rawn a, Pathien biek pawp a, Pathien le thaw naw chun an tak em em a nih. Mani hratna le mani theina ringawt chun insung annaw khawsakna le pasal le nauhai enkawl chu thil thei lo ang a nih. Chuleiin chun mi sukhrattu Lalpa inthok chun iengkim thaw thei ni lo ti ang khan, leiin chun Lalpa le ṭhang hmuna Lalpa biek pawp nuhmei nu ei ni theina dingin vawizan hin ei hang insingsak thar ding le ei hang inlak tharna dingin ei hang dit bek bek a ni nih. Le chuonghai chu tam tak nu ṭha hril ding tam hai sien khawm, chuonghai pahni chu ei hang lak bik ni sien la, a ṭha lo nu tieng panga Hanani le Safari hai nupa khawm ei hang hriet thei a, Thuthlung Thar hai a. Chuongchun nu tam tak hi ei nang naw a, leiin chun lungril dang dang, ngaituona dang dang ei na, pasalhai an lo suol a, an lo ṭha naw khawmin, kawkna chang hre lo, annawleh indik naw nih, hieng ding hin naw nih tina chang khawm hre loa, pasalhai thlawp, chuongchun an dik am an dik naw khawma pasalhai thlawp, chuongchun Anani le Saphira hai nupa khawm hieng en chun an chanchin ei hriet a, ramhai an zawr a, chuongchun an nupa pain ram manhai chu an lo thukruk a, tirkohai kuom an va inlang a, hi po hin maw in zawr an ti a, chutaka chun a nuhmei hin a thlawp tlat a ni nih. Chuleiin chun an inthlawpna le an inthuruolna hin an hringnuna ṭium tak el, chuongchun an nupa pain an thi ni ti ei hang hmu thei a. Chuleiin chun vawisun khawvel khawm hin nu hi ei lo poimaw khawp el a, ei chun mi tam takin an lo hril hlak a, pasal ṭha tak tak el, a bau purin la sawi naw ni tihai khawm, chuongchun nu tam takin pasal ṭha tak tak khawm ei suksiet thei a, an lungrilhai khawm ei sukdanglam thei a. Chuongchun nuhmei ngirhmun hi a lo insang em em a, hrat naw lem le chau lem ni inla khawm, chuongchun nuhmeiin thil ei thaw thei em em a nih. Ei chun fiemthu tak damin ei hril hlak a, thosilen hnuoia hin chi iengkim hi a lo awlsam hlak a nih an ti a. Chuongchun nu ṭha le nu ṭha naw inkar hi a lo hla em em a ni nih. Ei chun pasal ieng angin lo ṭhain lo fel hai sien khawm, a nuhmei khan a thlawp ve naw chun pasal chu chuongchun lungril sukdanglamin a hung ṭha naw thei ni ti kha. Ei chun nuhmeihai ei nina le ei mawphurna hi an sang em em a ni nih. Le pakhat ei hril nawk nuom chu Ahab nuhmei Jezebel a nih a. Jezebel khawm kha ei hriet a, Ahab, chuongchun grep huon a hni a, amiruokchu grep huon kha a neituin a phal naw lei khan a nuhmei kuoma va inlang khan hmel ngui burin a va hmu a, chuongchun a nuhmei chun iem i chang a na chuongchun tia a story hai a hril a. Chuongchun dawha a phanpui a. Chuongchun mi sietna ding, mi thina ding kha a nuhmeiin a phanpui a. Chuongchun a tawpna chu ei hmu a, pawi tawk lo thisen an insuon ti kha ei hriet a. Chuongchun nuhmei hi hrat naw lem le chau lem ni hai sien khawm thil thaw thei tak an lo ni nih, hieng tieng panga chun. Chuleiin chun hieng nu ṭha le nu ṭha naw inkar hi hla tak a ni ang hin, vawizanin nuhai, annawleh nu le ding bek hai khawm ni sien la, Lalpa ṭhutna neia insung rorelna le iengkim relbawltu ei ni, ei nuom tak zet a ni nih. Le hril ding tam tak um sien khawm, mi ṭhenkhat hai an hlutna vawizanin ei hang suklang nuom a, hi mi thiem mi ropuihai an ziek nu hlutna le an ropuina pakhat pahni vel ka tarlang sa nuom a. Ka bat hi thlak ding ni lang, ka nu laka ka bat hi ka thlak huphur tak a nih, a lo ti a, Abraham Lincoln-in. Le chun bat ei nei a lo ti a, Abraham Lincoln chun, ka bat hi thung ding, thlak ding ni lang, ka nu laka bat hi, ieng am nu laka bat ei nei a, ṭhen tam tak chun ei nu le pahai i mi chawm dinga in mi nei chu, ti dam hi ṭawngbau hi ei hriet zeu zeu a. Chuong zawnga ngai chun nu le pa tam tak phurrik nauhai an ni hlak a nih. Amiruokchu mi thiem mi ropuihaiin nuhai ropuina hlutna an lo hei hmu theina hi ka bat hi thlak ding ni lang chu, ka nu laka bat hi thlak zo naw ning an lo ti a nih. Leiin chun a ropui em em a nih. Hi taka inthok khawmin nu chu ei hlutna le ei ropuina hmu thei dingin um a ni nih. William Carey chun sungkuo hlimna chabi kawltu chu nu a nih a lo ti a. Leiin chun insunga nu a um naw chun, insunga nu a um naw chun nau le tehai khawm inhawi an ti naw a, inkhat pa khawm inhawi a ti naw a. Chuong chu in va lengtuhai khawm ni sien la, inkhat nu um naw chun an hawi thei naw nih. Chuleiin chun chabi kawltu William Carey-in lo ti angin an dik tak zet a, insunga nu hi ei lo hluin ei lo poimaw em em a ni nih ti hi ei hriet dingin vawizan tieng ei tarlang sien la. A tawpna dingin pakhat ei hril nuom chu Abraham Lincoln bawkin, mi tukhawmin Pathien ngaisak mi nu a nei chun rethei naw ni, a lo ti a nih. A ṭha em em a nih. Mi tukhawmin Pathien ngaisak mi nu a nei chun rethei naw ni, a ti a nih. A ropui em em Abraham Lincoln-in. Leiin chun Pathien ngaisak nu neihai chun hi taksa rama va rethei va hausa thu a ni naw a, mi an rethei naw ding, an hausa ding a nih ti hi thlarau le taksa hmu thei dingin a um a nih. Chuleiin chun vawizan tieng hin nuhai popo in rengin ditsakna tharin ka inhlan cheu a, ei pasal, ei insung, nau le te enkawlna kawnghai khawm sienla, chawngchen thiem tak le ei lo sawl, ei lo thaw ta khawmin, a tharin vawizan hin ei mawphurnahai hlena ama ṭitna neia, Pathien ngaisaka, chuongchun a hnungzuia, a rawngbawla, kal ei chawi phei theina ding le, mi ropuihaiin nuhai hlutna le ropuina an lo inzawt, ṭawngbau tam tak ei tarlang a, eini khawm mi ei insunghai le mi danghai mi inpak theina chu Pathien a inthawk a nih ti kha hre thar ei ta. Chuongchun ei suklang angin Mosie a nu le chuongchun Hana a inthawka eini tieng panga ei inchuk dinga tawitea Pathien thu ei zuk hrilhai kha, eini a la lut ei ta, ei hrila bo el ni loa, ei hringnuna ni tina hmang thei dingin, hmangtu ni thei dingin, vawizan tieng hin ei rengin ei hang inditsak a ni nih. Le, chen kha Pathien thu ei thei ang tawka ei hril thei chu ni sienla, Lalpan mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma lawmthu hrilna ṭawngṭaina nei ei tih. Hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, khawvel kan lengna, buoina le harsatna, Lalpa, mangna kara kan leng lai zingin nangman hun ṭha hai mi buotsai pek a. Hi vawituka Lalpa kan program kan hmang chu, hi zan tieng hun hai khawm chawkbuoitu harsatna um loin, nangman hun zalen hai, hun ṭha hai mi pe nawkin, i naupang Sunday school fe thlenga, Lalpa, online sermon hai khawm hang nei nawk theia kan hei um ta hi hlu le ropui kan tia, keini tieng i ṭhang a nih ti kan hriet rom kan ti, lawmthu kan hril che. Vawizan tienga kan program khawm Lalpa nangin a bul i mi ṭanpui a hi, a tawp tieng hai kan hei tlung nawk thei ta a, kan lawma lawmthu kan hril che a nih. Program kan hmang sunga Lalpa, i thu le hla kan hril kan ngaithlak hai po po hi, Lalpa, ri a bo a, bo el ni loa, ngaithlatuhai po poin keinia iemani bek hlawkpuina le hmasawnna, Lalpa, inṭhanglienna nangma tieng pang kan nei theina dinga, nangin i thu le hla hrila um tahai po po kha nangin mi sukhring pek a, mal mi sawm pek ding lunginsietna kan ngen che. I thucha ropui takhai Lalpa, kan thei ang tawkin kan hang inhril a, kha ngai kha ṭul le ṭha tieng pei ngaithlatuhai kuoma nangin malsawmin sukhring ding lunginsietna kan ngen che. Kan hril suol kan bawsietna tam tak chu thara mi ngaidam dingin, i hming ropuina dingin kan hun hai po po i kut thienghlima Lalpa Isu Krista hmingin kan hun kawltirin kan hun hlan che. Amen. Le, Pastor Lalrinmawia Lungṭaua inthawkin nuhai mawphurna, an ropuina, an hlutnahai ei lo ngaithlak zo ta a. Tuhin lawmthu zuk hril vak ei ta, LSSU Diphu Unit hmingin member-hai po po, kohran mipuihai, mi hlawpa in hmunahaia in mi lo thlir pek leiin ei Pathien kuoma le nangni chunga lawmthu ei hung